Inilah diri dan domunya dan sampai nagoda sampai kapadaya. Oh mamanda biasa saja dan sampai nagoda sampai kapadaya. Inilah jawa-jawa dari rayuan melihat di babisu. Menceli biasa saja nak kok memandang ada dan sampai mabuk engkau digaduhan sejak no muda indah tentu dapangan lale mabuk. Oh ike lah oh jawa-jawa lah dari rayuan oi muli mati babiso. Oh ike oh jawa-jawa lah dari rayuan asih dan dodo. Wede udah lain kamari Weba kerawaki itu neda Oya sama lampu Erat dengai di zaman kini Iyo anak abujang Baik kancang akajanto Iyo sayang adik sayang Sari pula kali sayang Baik cinta adena yang neda Kak udah surah Iyo sayang adik sayang cari pula kali sayang usah dicinta neda pamenan murah. Di mama bana nana bakata oi kajan domu doa nani minta ande ulah akang-akang wela dulu kawan oi sakapalo oi ike lah oi jawa-jawa lah dari rayuan melihat di babiso. Oi ike lah oi jawa-jawa lah dari rayuan melihat di babiso. Mabuk jando lah biasa cuma lada mabuk jorang balaki. Kok mabuk jando saparo gilo kok mabuk bini uran awak anakmu mati. Oi ike lah oi jawa-jawa lah dari rayuan sesi dan domudo. Oi ike lah oi jawa-jawa lah dari rayuan si dan domudo. Udah